Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahil hamidul majid, fa'alun lima yurid. Kaifa yalqal mayyit fi nufkhatis suri ila istiqrari fil jannati wan nar. Nashhadu an la ilaha illallah wahdah, sadaqa wa'dah, وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده ونشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا أيها المؤمنون اتقوا الله واعتصموا بحبل الله wa'tasimu bihablillahi jami'a. Ayyuhal muslimun yang beriman seterusnya, bertuahlah kita yang mengaku mukmin, iman yang teguh, mukmin asyumul bil imani wat tauhid ila Allah, wal mu'minus salih min ashabil jannah. Sudah 1441 tahun Hijriah, junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat, meninggalkan kita. Alam semesta di akhir-akhir ini berubah cuaca, peredaran matahari yang masih bercahaya berubah dari masa ke semasa. Berlaku gerak gempa, tanah runtuh, di mana pantai-pantai pula terjadi tsunami. Ombak laut melanda daratan, memusnahkan pantai indah dan manusia. Mati manusia dan binatang berkalang pukang. Tsunami berombak memusnahkan dan merubuhkan binaan-binaan. Pohon-pohon terbang melintang berkalang pukang. Semua manusia, tak kira apa agama dan bangsa, akan terus pergi ke akhirat. Mesti mati dulu sebelum pergi kepada mahsyar. Para al-anbiya yang 124,000 orang semuanya wafat menempuhi alam kubur. Demikian junjungan Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat, dan semua manusia di dunia ini yudrikhul maut wa kullu man 'alaiha fan. Sesiapa saja di alam ini akan mati. Tidak seperti Nabi Isa alaihissalam yang diangkat Allah ke langit dan akan turun di akhir zaman dan berkahwin dan bertugas menyusun syariat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengajak semua manusia akhir zaman kepada Islam. Orang-orang Yahudi, Nasara, kafir, Majusi, penyembah berhala, siapa yang mengucap dua kalimah syahadat selamat. Yang tidak mengucap dua kalimah syahadat akan mati. Di dalam sayiat dan maksiat, mukjizat hebat yang maha kuasa Allah kurniakan kepada Nabi Isa alaihissalam, yaitu hembusan nafas, boleh mematikan, dan segala alatan moden, segala-galanya tidak lagi berfungsi. Beliau sempat membunuh Dajjal, binatang-binatang babi. Bersihlah alam ini dari kekotoran syirik dan maksiat. Allah hamparkan bumi di atas air. Lima benua dihampar luas lebar. Demikianlah kuasa Allah yang maha besar.
yang tidak ada yang lebih besar melainkan Dia sahaja yang maha besar. Firman Allah Subhanahu wa taala, wa iz akhadha rabbuka min bani adam dzurriyyatahum wa ashhadhum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Mereka berkata, bahkan Engkaulah Tuhan kami semua. An taqulu yaumal qiyamati inna kunna ghafilin. Tidak kami lupa bertauhid lah kami, bertauhidlah kami, Engkaulah Tuhan kami yang Maha Esa, Tuhan yang Maha Gagah lagi amat bijaksana. Allah menjadikan manusia memikul amanah. Memang sesuai manusia ini mentadbirkan bumi seluruh. Dengan kejadian manusia boleh berubah pindah langit, bumi, bukit. Memang tidak sesuai memikul amanah. Bukit terpacak di tanah tidak boleh berubah pindah, lagi tetap berada di awan, tidak pernah turun ke bawah. Sebab itu mereka keengganan, sebab itu keengganan mereka amatlah diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Firman-Nya, wa ashfaqnahu. Bismillahirrahmanirrahim. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ard wal-jibala fa'abayna an yahmilnahu fa'ashfaqnahu wa hamalahu al-insana innahu zaluman jahula. Artinya, kami kemukakan amanah kepada langit dan bumi dan bukit. Mereka tidak upaya memikul, maka kami kesiankan mereka lalu dipikulkan oleh manusia. Maka adalah tabiat manusia itu jahil dan zalim. Manusia dengan kakinya boleh berjalan ke mana-mana, dengan tangannya boleh mempertahankan dirinya, dari mata yang terang bercahaya boleh melihat dengan sempurna, boleh melihat apa saja di hadapan matanya. Demikianlah yang ada mempunyai kepala dan ada otak, akal, pikiran sepintar surjana, senang menerima ajaran Allah serta merta boleh belajar berbagai-bagai ilmu yang berguna, membuka sekolah tempat pengajian universiti di rata-rata, semuanya dengan kekuatan ilmu hidayah Allah yang asa. Sesuai manusia menerima amanah Allah, menjalankan perintah Allah di bumi indah dari Al-Quran kalamullah. Kalau langit yang memikul amanah Allah Ta'ala, tentulah mereka tidak boleh berbuat apa-apa. Allah tidak memarahi mereka, karena Allah tahu makhluknya yang dicipta. Setelah manusia berada di bumi nyata, Allah turunkan Al-Quran kepada Rasulnya, mengajak mengikut Al-Quran, peraturan Allah semata-mata, lain-lain peraturan tidak diterima. Sebelum Al-Quran diturunkan, Taurat Nabi Musa. Setelah Taurat, Injil pula kepada Nabi Isa. Jahatnya orang-orang Yahudi menyembunyi kebenaran isi kitab mereka. Mereka ketahui kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pemimpin dunia, namun sengaja mereka ingkarinya. Apabila Muhammad datang membawa Al-Quran, mereka ingkar dengan penuh kedegilan. Merekalah manusia jalang, jahat, ganas, membuat kezaliman,
mereka melaga-lagakan orang untuk berperang berterusan. Orang-orang Arab berpecah, tidak mau bersatu kata. Negara mereka diledakan bom-bom dari kufar celaka. Baitul Maqdis dijajah percuma. Bumi Palestin pura-puranda. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam suratul Al-Maidah, Ya ayyuhal kitab, ya ahlal kitab, qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum katsiran mimma kuntum tukhfuna minal kitab wa ya'fu an katsir. Qad ja'akum, wahai ahli kitab, wahai ahli kitab, sesungguhnya Rasul minallahi nurun wa kitabun mubin. Kami telah datang membawa ajaran yang sempurna, menjelaskan kepada kamu banyak hal-hal dari isi kitab yang nyata, yang kamu sengaja menyembunyikannya, dan banyak pula yang dibiarkannya. Sesungguhnya telah datang kepada kamu cahaya dari Allah Ta'ala dan kitab yang menjelaskan oleh Allah, agar kamu orang-orang Yahudi benar-benar menjalankan hukum Allah, tidak sembunyikan ikut nafsu mereka yang khianat. Firman Allah, Ya ahlal kitab, qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum katsiran ma kuntum tukhfun minal kitab wa ya'fu an katsirin. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Maksud daripada ayat Al-Maidah ini, wahai ahli kitab, sesungguhnya Rasul kami telah datang kepada kamu membawa ajaran yang sempurna daripada Al-Quran, menjelaskan kepada kamu banyak dari isi kitab yang nyata yang kamu sembunyikan ikut nafsu mereka yang salah. Inilah kerja mereka yang tidak senonoh ubah hukum Allah. Maka jika mereka sedar dan bertaubat bersungguh-sungguh, dapatlah keampunan daripada Allah, dapat kepada mereka cahaya daripada kitabullah At-Taurat Nabi Musa. Kamu ya Muhammad akan melihat di antara mereka orang-orang Yahudi berlomba-lomba dalam berbuat dosa yang sangat keji dan memakan benda-benda yang haram lagi dilarangi. Dalam suratul Maidah, firman Allah berkenaan dengan hukum hudud, wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi
wal aina bil ain wal anfu bil anfi wal udhunu bil udhuni was sinni bis sinni wal juruhi qisas faman tasaddaqa fahuwa kaffaratul lahu. Artinya, kami telah menetapkan bagi mereka orang-orang Yahudi bahawa dibalas nyawa dengan nyawa, mata dengan mata, hidung dengan hidung, telinga dengan telinga, gigi dengan gigi, dan luka dengan qisas, yakni penebus. Maka itu menjadi penebus dosa baginya, balasan yang sama. Barang siapa yang tidak menghukum dengan apa yang diturunkan Allah, maka mereka adalah orang-orang yang zalim inaya dengan keingkaran mereka. Hukum hudud di dalam Taurat adalah sama seperti dalam Al-Quran, tetapi mereka ubah cara yang berlain, yaitu yang berzina dihitamkan muka dan badan lalu diarak ke rata-rata tempat mereka serta menghenakan orang-orang yang berzina. Yang kena hukum itu bukan orang-orang yang kena hukum itu kepada orang-orang miskin sahaja, tapi yang kaya didiamkan dengan korupsi risuah. Demikian kerja pederi-pederi mereka. Keadaan orang-orang Arab akhir-akhir ini, orang-orang Arab di Timur Tengah hari ini berebut kuasa dan gila dunia. Ini berperang sesama sendiri. Mereka diacung, dipelaga, berebut kuasa. Penyelewengan orang-orang Yahudi amat dimurkai Allah. Mereka berkata kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah taala itu fakir kerana hukum mengenai zakat, rukun Islam yang kedua. Dua, mereka berkata malaikat itu anak perempuan Allah taala. Tiga, mereka berkata Allah itu lemah, mereka gagah perkasa. Empat, mereka berkata mereka anak Tuhan dan kekasihnya. Lima, mereka mengetahui kelahiran junjungan lalu mereka mengingkarinya. Enam, mereka berkata mereka orang pilihan, tetapi sikap mereka amat bertentangan, lagi dilaknat dan berdosa. Tujuh, Yahudi, Nasara masing-masing tuduh menuduh, malah mereka sama dalam kejahatan. Lapan, mereka anggap lain-lain bangsa di dunia ini semuanya keldai. Mereka lah bangsa keutamaan yang istimewa. Milad, mereka anggap melakukan pembunuhan hatta merogol tidak berdosa. 10, mereka berkata bumi ini semuanya untuk orang-orang Yahudi sahaja. 11, mereka berkata tangan Allah terbelenggu. Mereka dilaknat kerana cabul mulut mereka. 12, Nasrani berkata innallaha thalithun salasah, bahwa Allah itu tiga. Dunia hampir kiamat. Dari tabiat manusia mukmin yang tidak mau bersatu, dari bangsa Arab dan Ajam dikenal penjuru. Tanda-tanda masyarakat Islam semakin celaru. Dunia hampir kiamat, penyakit berjangkit di angin berlalu. Jika di Mekah tidak dibenar berumrah dan menunaikan haji, tak ada mukmin tawaf dan sa'i, sudah hampir kiamat baghtatan akan terjadi. Semuanya Allah sahaja yang mengetahui.
Maksud hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika bumi Mekah Madinah bertukar rupa, Mekah Madinah tumbuh burus dan audiyah yang hijau. Pokok tumbuh di bukit subur hijau. Sangat hampir kiamat jika terjadi dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Israfil akan meniup sangkakala menanti perintah Allah, bilakah masanya. Itulah tanda-tanda kiamat akan berlaku tiba-tiba. Apabila berlaku malam 3 hari lamanya, selepas itu ditutup pintu taubat kepada semua. Amal ibadat yang tak sempat bertaubat tidak diterima. Mukmin yang rajin membaca Al-Quran, malaikat salsail menjadi teman, akan mempersembahkannya ke hadirat Tuhan. Tentulah akan mendapat secantik-cantik balasan. Mungkar nangkir tidak lagi membuat permasalahan selain mengucapkan selamat kesejahteraan. Mereka berkata, tidurlah anda seperti pengantin, pengantin seperti di malam pertama terasa kelezatan. Saudara-saudara sekalian, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, artinya aku dengar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, keadaan as-sirat itu tajam seperti mata pedang atau tajam seperti rambut, dan bahawa malaikat itu berkehendak melepaskan orang-orang mukmin laki-laki dan perempuan dengan kesenanganku, bahawa aku berkata, yakni Muhammad, ya Tuhanku, sejahterakanlah olehmu segala umatku. Maka laki-laki dan perempuan yang tergelincir pada ketika itu amat banyak. Sabdanya lagi, yadribu sirat baina dhahrani jahannam fa akuna awwala man yujizu ummati min ar-rusuli wa la yatakallam yawma idzin illa ar-rusul wa ar-rusul yawma idzin Allahumma sallim Allahumma sallim. Artinya, didirikan titian siratul mustaqim antara belakang neraka jahanam, dan akulah permulaan orang-orang yang lalu dengan umat daripada segala rasul-rasul, dan tidak ada yang pada hari itu yang demikian melainkan Rasulullah, dan adalah doa segala rasul-rasul kepada ketika itu, ya Tuhanku, sejahteralah umatmu akan kami dan umat kami dan umat yang lalu atas titi siratul mustaqim dari manusia yang lalu. Ada yang melintas siratul itu seperti kilat, ada setengahnya seperti angin, ada setengahnya seperti kuda yang berlari, ada yang seperti orang yang berlari, dan ada setengahnya seperti jalan dengan kaki sendiri. Ada yang berangkak, ada yang mengesot, dan masing-masing ikut amal mereka di dunia. Yang berbuat taat dan sebaliknya, begitulah halnya lalu di siratul mustaqim. Dari itu taatlah kepada Allah dan Rasul dengan sebenar-benarnya, semoga dapat lalu dengan senang.